Omol call khai tongo. Hello friends. Hello friends. Tini 27 March 2025 ni salo nongna rimani 72500 mo, 7250 mo jeska phano wngkha. Norok bahai wngjak live o jara phainai rok hwnkhe norok comments khai sadi. Norokni target bai milwi game play khaidi samani sure tongnai samani. Hajar bar percent, 1000% guarantee rimani, kubui kubui no FR game play khaikha. Mo zero no game play khaikha 00. Friends, song bahai wngjak norok comment khe sadi, jara live bo phainai rok norok jotono no ang lamsogo. Aphuru mo hulaigrana. Live bo phaibaidi. Live bo, live bo, live bo. Hello, hello, live bo phaidi friends, live bo phaikha masa. Live bo phaibaidi, tini nongno ang 27 March, 3 mas 2025 ni salo 7250 mo jeska phano only FR o. FR o jeska phano guti mane mo songkha phainai hinwi sao, hajar bar percent rio ang. Norokni target bai norok match khai norok game play khaidi samani mo zero phaikha 00. Norok bahai wngjakha friends, jara live bo phaibaidi, live bo phaikhe saimanai jotono, tei success wngkha friends song. No target bai norok mili game play khaidi samani kha khai norok success wngkha hinwi jara thwngnai kwrwng rok. Friends song norok bahai wngjakha comments khe sadi. Comments khe sadi friends song. Membership norok tabuk membership wngna muchungkhe ano WhatsApp number call sai mano. 6009559429 ani WhatsApp number. Hwnkhe norok khwnabo mannai, khwnabo ang rinai, khwna mo hai kheno same ang ri rinai. Norokni target bai norok touch khai norok game play khaidi friends songno ang abono sao. Norok WhatsApp twi ang bai join khaikha hwnkhe 6009559429. Ang nongno jeska phano kom khai nongno khai rohornai friends songno. Only duita rinai. Hwnkhe friends song norok bahai wngjakha norok ano comments khe sadi, comments, comments. Zero to zero phaikha tini nono target rimani. 7250 ni bisingno silent counter game play khainai mo hai songkha no samani. Zero phaikha 00. FR o. Hwnkhe SR o phaikha 35. SR o. Norok clear wngkha na friends song. Hwnkhe live o koijon no phaikha naigina ang. Masa phaikha. Hello. Bahai wngjakha sadi friends.